Sou, mir ginn elo op eng aner Plaz um Site, well ech gesinn, am Moment gesinn ech zwee Puer Schong, mee elo gläich och d'Käpp derbei. Voilà, de Chris Schagen, deen ass ënnerwee. An Dir gesitt schonn de Panneau hannendrun, dee seet eis et, de Lycée privé Emile Metz ass natierlech erëm hei. Si hunn ëmmer ganz flott Schoulprojeten déi lescht Jore gehat. An dat, Chris, ass dëst Joer bestëmmt net aneschters. Nee Camille, du hues Recht. Also hei op der Foire Agricole huet de Lycée, de Lycée privé Emile Metz och en extrem schéine Stand. Ech stinn hei mam Sous-Direkter Yves Wantz. Här Wantz, wat, wat kënnt Der eis iwwert Äre Stand hei erzielen? Majo, gudde Mëtteg. Mir sinn eng Privatschoul zu Dummeldeng an säit Rentrée 23 hu mer och en zweete Site zu Déifferdeng. Mir begleeden d'Schüler vu Septième bis Première op 3 verschiddenen Niveauen, enker Technique, enker Technicien an och DAP. Mär bilden d'Schüler aus, déi direkt an den Industrie kënne gebraucht ginn. An déi nächst Rentrée bidde mer och nach e BTS un, dat ass en Études supérieures iwwer zwee Joer, och erëm enker Production automatisée, Industrie 4.0. Wann Der wëllt enker erakommen op eise Stand, Kënne mer Iech déi eenzel Projeten enker weisen? Majo, da maache mer dat. Hei sinn nämlech schonn vill Saachen, wou d'Leit selwer kënne Saache probéieren. Wat, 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 komm mer stellen eis hei, datt d'Leit et och gesinn. Wat gesi mer hei zum Beispill alles? Hei si Projeten, déi d'Smart Technologyen, dat sinn Troisièmen, déi si am Fong selwer hierstellen. Dat heescht, mer gesinn enke do e Gewächshaus, dat heescht, wou si eben déi eenzel Parametere kënnen astellen an och reegelen. Dir gesitt déi kleng Autoen do, dat ass e Projet, Erasmus-Projet, dee mer mat anere Schoule mat Koblenz hunn. Dat heescht, den Austausch och de Schüler mat anere Schoulen ass immens wichteg, fir do zesumme Projeten ze maachen. Do leeë mer natierlech ganz grousse Wäert drop. Mir kënne virugoen hei. Hei sinn zum Beispill Konstruktionsschlässer, dat sinn d'Afschlossaarbechten. Dat bréngen déi fäerdeg no 3 Joer bei äis an der Schoul. An dat ass immens wichteg. Nit nëmme kréien si en Diplom, mee si kréien och nach Zertifikater, dat heescht, déi direkt an der Industrie e Wäert hunn. An dat, mir leeë ganz vill Wäert drop, dass déi Schüler, déi bei äis erausginn, direkt kënne gebraucht ginn an der Industrie, wou se händendringend gesicht ginn. Wa mer viruginn, gesi mer hei, dat ass d'Mécanique générale, wou eben och Pneumatik, Hydraulik enseignéiert gëtt, Montage et cetera. Dat heescht, mir probéieren d'Schüler wierklech do afzehuelen, wou se sinn an hinnen an den eenzelen Beräicher eben d'Wëssen ze vermëttelen. Hei gesi mer och nach en Roboter. Wat ass dat fir e Roboter? Voilà, de Roboter, dat ass ee Stéck vun eiser Ausbildung vum BTS. Ech mengen, dat ass jo Production automatisée, Industrie 4.0. Dat ass eng komplett Industrieanlag, déi vun deene Leit geréiert ginn, kontrolléiert ginn. An dat ass immens wichteg. De Roboter ass een Deel vun esou enger Produktiounsanlag an do gi mer hinnen all eenzel Baudeeler, fir herno déi komplett Industrieanlag do ze verstouen an eben ze verbesseren. An hei hannert eis, do ass nach en Atelier, wou d'Leit selwer kënne probéieren. Wat, wat ass dat? Ja, hei hannert äis, dat sinn, et ass schued, dass elo d'Schüler nit do sinn, et ass bal Mëttespaus, sinn all iessen. Do probéiere mer deene klenge Kanner, Kanner aus dem Fondamental, probéiere mer se un d'Technik runzebréngen. Dat ass immens wichteg, wann d'Kanner fréi mat der Technik an Beréierung kommen, da si se och spéider bereet, an een technesche Beruff ze gouen. Well et gi vill Leit am technesche Beruff gesicht a mir kréien der nit genuch do dran. An wichteg ass déi Sensibilisatioun an déi wëlle mer mat deene Workshoppen hei maachen, wou d'Kanner sech esou e Fliger selwer kënnen zesummebauen. Si maache, si leeden d'LEDen drop, duerno kréie se de Batterienhalter an dann si stolz, wa se d'Batterie dramaachen an de Fliger dee liicht. Dir blénkt. An dat ass dat, wat mer wëlle vermëttelen. Jiddweree bréngt et fäerdeg, du muss just probéieren, du muss dermat a Verbindung kommen. An dat ass eigentlech den Zil vun eisem Workshop, Kanner zur Technik ze begeeschteren. Majo, perfekt. Dir gesitt, dee Fliger, deen, dee straalt, dee blénkt genee sou wéi Dir, wann Dir iwwert déi Theme schwätzt. Ech mengen, hei gëtt genuch ze entdecken. All Beräich ass hei ofgedeckt. Kommt op alle Fall laanscht. Zréck bei dech, Camille.